Абон дӕр ма аивадуарзджытӕй бирӕтӕ хъуыды кӕнынц ӕрдзон курдиаты хицау, дзыллӕйы уарзон зарӕггӕнӕг, композитор, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Гульчети Епо Майраны фырты. Нӕхи Епо, афтӕ йӕ хонынц абон дӕр Дигорайы цӕрджытӕ. Гульчети Епо райгуырд Цыппурсы мӕйы 1930 азы Чырыстонхъӕуы мӕгуыр зӕхкусӕджы хӕдзары. Йӕ фыд Майран раджы амард, ӕмӕ хӕдзары уӕззау куыстытӕ Епойы уӕхсчытыл ӕрӕнцадысты. Кӕд мӕгуыр цӕрдтытӕ кодта Епо, уӕддӕр архайдта ууыл, цӕмӕй йӕ хъӕубӕстимӕ цӕрынӕн бӕзза ӕмӕ афтӕмӕй йӕ къухты фӕллойӕ арӕзта йӕ цард. Епо ӕрыгон лӕппуйӕ бауарзта зарӕг. Арӕх-иу ӕрымысыд йӕ хӕстӕг къабаз Петяйы, финтимӕ хӕсты ветераны. Петя йе мгӕрттимӕ арӕх ӕмбӕлд Гульчеты Майраны хӕдзары ӕмӕ-иу ӕмбисӕхсӕвтӕм хӕдзарӕй хъуыст амӕй-ай рӕсугъддӕр, зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр зарджытӕ. Дӕсаздзыд эпосӕм хъусынӕй не фсӕст. Зӕрдӕргъӕвд лӕппу ӕнцонӕй йӕ зӕрдыл бирӕ зарджытӕ бадардта. Чырыстоныхъӕуы астӕуккаг скъолайы куы ахуыр кодта, уӕд уым бацыд хихъӕппӕрисадон вокалон къордмӕ. Ӕрыгон фӕсивӕды репертуары уыд бирӕ адӕмон зарджытӕ. Епойӕн йӕ уарзон зарджытӕ уыдысты Къостайы ӕнӕмӕлгӕ Хъуыбады, Ӕфсати, Додой. Фӕстаг зарӕг-иу куы систа йӕ цъӕхснаг хъӕлӕсӕй, уӕд-иу йе мгӕртты ӕмӕ ахуыргӕнджыты дӕргъвӕтин къухӕмдзӕгъд нал ӕнцад. Уый-иу ӕрыгон лӕппуйы зӕрдӕ балхӕдта. Ноджы ма йын-иу кады гӕххӕтт куы радтой йӕ курдиаты тыххӕй, уӕд-иу Епойы амондджындӕр ничиуал уыд. Ӕвӕццӕгӕн, Епо уӕд банкъардта комкоммӕ адӕмы уарзондзинад йӕ курдиатмӕ ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ зӕрдӕйы хъарм дзыллӕтӕм зарӕджы базыртыл хӕссын. Ахуырӕй хӕдзары куыстытӕй-иу куы февдӕлондӕр, уӕд-иу сусӕг-ӕргомӕй архайдта зарыныл. Арӕх афтӕ дӕр уыд, ӕмӕ-иу радиойы куы фехъуыста зӕрдӕйыл ӕмбӕлӕг адӕмон зарӕг, уӕд-иу йӕхӕдӕг иунӕгӕй быдырмӕ кӕнӕ ӕндӕр хибар ранмӕ ацыд ӕмӕ афтӕмӕй ахуыр кодта иу иннӕйы фӕдыл зарджытӕ. 1955 фыццӕгӕм азы Дыгуры районы культурӕйы галуаны фӕзынд зарӕггӕнджыты къорд. Къорды фыццаг архайджытӕй иу сси Гульчеты Епо дӕр. Уыцы аз Республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар расидт сӕрмагонд конкурс ӕмӕ уым Гульчеты Епо бацахста фыццаг бынат. Адӕмы зӕрдӕтӕм тынг фӕцыд йӕ аив хъӕлӕс, йӕ репертуар. Хорзӕхгонд ӕрцыд республикӕйы культурӕйы министрады кады гӕххӕттӕй. Чепена, Чепена нын чи нӕ ркӕна, Хоманы хъогӕрбамӕла, Йӕ ус хъӕдмӕ алидза, Галиу къахӕй чепена. Куыдфӕстӕмӕ Епойы зарджытӕ арӕхдӕр хъуысын райдыдтой канд Дыгуры районы нӕ, фӕлӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр, фӕстӕдӕр та сыхаг республикӕты, Ростовы, Мӕскуыйы, сфӕлдыстадон юбилеон фестивальты, зоналон ӕркастыты. Азӕлыд Епойы хъӕлӕс фӕсарӕйнаг бӕстӕты Польшӕ ӕмӕ Чехословакийы дӕр. Аивады бӕрзӕндтӕм куыд цыд, йӕ дӕсныйад куыд тыхджындӕр кодта, Афтӕмӕй йӕ хъӕлӕс арӕхӕй-арӕхдӕр хъуысын райдыдта нӕ республикӕйы радио ӕмӕ телеуынынадӕй. Дыгуры районы зарӕггӕнджыты къорд уыцы азты уыд зындгонд нӕ республикӕйы. Къорды разамонӕгӕй Епо бакуыста дӕргъвӕтин рӕстӕг. Епо цард хӕстӕг культурӕйы галуанмӕ ӕмӕ-иу куыддӕр йӕ хӕдзары бирӕ куыстытӕ фесты, афтӕ-иу йе мбӕлттимӕ кодтой репетицитӕ, лӕвӕрдтой концерттӕ. Сӕ репертуары уыдысты сӕрмагондӕй адӕмон зарджытӕ. Дигори партизанти зар, Плиты Иссӕйы зарӕг, Лолати Гъолли зар, Антъоны зарӕг, Чепена, Цӕлкосты Гуйманы зарӕг ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр зарджытӕ. Гульчети Епо уыд хӕларзӕрдӕ, адӕмӕн уарзон адӕймаг. Уыдис ма йӕм ахӕм хорз миниуӕг, йӕ цӕст дардта фидӕны ӕрыгон зарӕгамонджытӕм. Йӕ фарсмӕ уыдысты курдиатджын тыхджын фӕсивӕд. Уыдонӕн уарзын кодта адӕмон зарӕг. Йӕхӕдӕг зыдта бирӕ ӕмбисӕндтӕ, таурӕгътӕ. Лӕг ӕм хъусынӕй не фсӕст. Тынг хорз арӕхст бӕхыл бадынмӕ, кафынмӕ. Ӕнӕмӕнг Епойыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой республикӕйы культурӕйы министрады кусджытӕ, ӕрвыстой йӕ Мӕскуыйы консерваторимӕ, фӕлӕ не сразы. Епо йӕ бинонтӕн уыд сӕ дарӕг. Уӕдӕ йӕхицӕн дӕр аст сывӕллоны уыд, йӕ бирӕ цоты хӕссын хъуыд. Йӕ фӕллой-иу бон дӕр нӕ ныууагъта Епо, уымӕ гӕсгӕ нӕ райста уӕлдӕр музыкалон ахуырад. Арӕх-иу кӕй архайдта алыхуызон концертты, фестивальты ӕмӕ ӕркастыты, уый тыххӕй 1967 азы Епойӕн радтой Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕджы кадджын ном. Гульчети Епо канд зарӕггӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма фыста музыкӕ ӕмӕ ныхӕстӕ зарджытӕн дӕр. Уыцы азты Епойы фыст зындгонд зарджытӕ уыдысты Дзотты Лазары, Кцойты Петры, Бериты Алыбеджы, Арсӕгты Горгайы, Милдзыхты Хаджумары нӕмттыл фыст. 1965 азы йын сӕ бахастой ирон хъӕбатырты зарджытӕ ӕмбырдгондмӕ. Епойӕн йӕ зарджытӕй бирӕтӕ баззадысты нӕ ирон аивады къӕбицы. Адӕмы хорздзинадӕй хуыздӕр зӕгъынц, ацы царды ницы ис, ӕмӕ уымӕй хайджын уыд нӕ дзыллӕйы иузӕрдион хъӕбул, Иры, Дыгуры булӕмӕргъ Гульчети Епо. Горы компарате фӕндӕ кӕнынц.